Lai vel hi Hindi Training College a nia, a hmun a nuam khawp mai. A voi khat kalna a nia, ka la kal ngai bik lo a. Hi lai chhak te khi eng nge ni dawn ni, mimal in a nih ka ring ringawt a. Lai vel khi chu. A hmun hi rem khawp mai a, helai hi. Durtlang North lampang a nia. Khi khi lai te pawh khi tihian tlai hian a tlan chho thei a. Ka rin danin khi lai vel khi chu mimal ram. Aw, mimal in a nih dawn khi, khi an hung tlat khi lai. Hi lai khian an hung a. A chak khi chu mimal ram vek ni awm tak a ni hei. Helai hi entry kha a nia. A hmun a nuam khawp mai, an tifai ṭha bawk a. Hetiang hian college te hi enkawl uluk ila, vawng fai ila, kan tan vek a nia nakin zela. A ti nuamtu chu a cheng te, a hmangtu te mawhphurhna a ni mai a, chuvang chuan hetianga kan tih hian keimahni tan zel a ni. Khu lampang khu eng tlang nge ka hre lo. A thlang kawngah khuan ICFAI road a va awm phei leh a, ICFAI kalna a awm a. A va hla vak tawh lo, ICFAI chu hnai te a ni tawh a ni. Tihian saw saw building chu nia, kan inti lang ve nge. Hi lai building, hi lai building khi in hmu thei maw, khi lai building sang deuh khi mimal ram, mimal in a nih ka ring. Lian ṭha khawp mai khi. Tihian. A hmun a nuam bawk a, boruakin a zir bawk a, tunlai chu. Teng ang kal chho chin ang. Eng nge awm? Tin nge an chei? A chhak kawngah hian. A chhak te pawh hi hei. Hostel awmna nih hi, principal quarter. Helai hian a intar a hei. Boys hostel, principal quarters, girls hostel. He lampang saw boys hostel a nia, hei helai rawn chhohna bawk kha a nih hi. Khi lampangah khian girls hostel a awm a nih chu. Hmun a rem ṭha diai diai khawp mai. Nuam khawp mai hmun vel. Sawi ang khan ka voi khat kalna ve chauh a nia. Tiang em em hian hmun an lo nei nuam ang tih ka ring lo. Mahse, duai hi chuan kan enkawl uluk lo deuh hlek ṭhin a ni saw. Building te pawh saw a hlui bel bul mai a. Helai building te pawh hi hlui bul mai a. Tiang vel chu nia. Hemi building khi chu mimal building a nih ka ring a, thar ṭha var mai a, mimal building thung hi chu. A chhak vel pawh hei. Mimal ram nen an inri nih hi. Khi lamah khian hostel. Saw lai mi leh khi lai mi khi hostel ve ve a ni awm tak a ni. Kalkawng pawh ṭha, metal road vekin an tia hei. Khi laia lo lang khi, hei khi boys hostel. Khi boys hostel a nih khi. Ei tur a ngai ila. Beli Restaurant. Aw, Beli Restaurant-ah kan chawl a. A view vel ka hmu chau. A view vel kan hmu chau. Khu tlai khu khu. Tlang khi lai hi Aizawl. Eng veng nge ka hre lo. Mualpui vel te nia khi lampang khi chu a dang deuh hlek a. Kan ei tur ni hei vawiin chu. Heavy lunch kan han bei ang e. Sam tan a ngai nih hi kan tlangval a hi hei. Sam hi sei tawh lutuk a. Kir ve chiai bawk si a. Lo hawi teh bawihte. Dawta. Lo hawi teh. A dawh vel mai mai a fel a nia hei.